Mlaen, chwilio. Amrediad. Mewn i'r cwrt cos beth yr un ôl yn alawio fan yna. Goedd mynd ar dyfarnwr. Bryn Markham Jones. Belin yn gyrchol yn dal y Flint allan. A rwan mae'n gwrth ymosod. Efo Ben Hughes allan. A hi. A'r dacl yn dod i mewn. Gan Robert mae dal yno. Ar ergyd yn cael ei tharo lawr. Mae'n disgyn i Daniel Harris ar y bawb. A mae'n taro cefn yr hwyd. Dyma sgwrio llawer. Harrison. O, gyfewn 2 funud. Ar gwrth ymosodiad chwym. Di talu ar ei ganfed. A mae wedi roed y Flint ar y blaen. Y Drenewydd dim y Flint un. Drenewydd ar ei holi. Tyg at y post un pella. Mae dros ben y golwr. Mae'n cael ei ddwrn iddi. Cowan sy'n chodi nôl i fyny. Tyg at y post un pella. Fel ffenni allan. Mor bella George Hughes. O'r bediad o didog. Gan Szczepaniaka. Mae hwnna'n hedfan i gefn yr hwyd. Mae'n gwir o'r bêl dros y traws. Williams. Sefyll dros y gicrydd. Rhymannu tuag at y post yn agosan. Ac i'r cosmotyn yma na. Ar George Hughes gawdd o'r bêl. Mae'n fod yn cael ei faglu yn yr un pryd. Allan gan Sutton i Roberts o'r flaen. Ond mae Cowans Roberts yn llithro. O, ond bas fler gan Callum Roberts i thi. O Cera Simmons yn geisio mynd i beth Sutton a Robert mewn y cwrt Cosby. William i gol ail o'r tymor! Oedd hi ar y postyn ag osa. A dylio'r gol o'r ddim cael ei giro fanna. Callum Roberts, eiog o ildio'r meddiant a Simmons. Fo sgoriodd y gol i ni lle gêm yn Montypridd. Sadwn dwytha, a wedi dyblu mantais. Y Flint, gyda 9 munud o'r hanner cyntaf weddill. Cowans, Heston, William Robles. Ochr arall i'r cwrt Cosby. Roberts yn dweud i cymorth iddo. Robles ceisio mynd i hun. Heibio James Owen ar ergyd syth at y golwr. Bel wych gan Owen. Ibrahim yn llithro. Yn thynnu nôl i James Owen. Owen. Chodi fyny teg at Acfo Acfro ar bediad gan Dave Jones ein hawdd yn y diwedd. Craig Williams yn chodi yn ddifn teg at Sutton ar y post un pella. Mae'n cael ei ffenni allan gan Owen. Walker yn dydweddu. Mae'n gyd cosmotyn. Oes mae yna. Oddi ar James Owen dwi'n meddwl. Ie, mae o'n gweld Cerdyn Melin. Ie, oedd o'n nadu y bêl fynd tag at y gol. A mae yna gyfle rwan i Aaron Williams yn chwilio am ei gol gynta o'r tymor yn dod ar Drenewydd yn ôl iddi. A mae di methu y gic yr arbediad. Ni dyma tro cynta heno yn odidog gan Szczepaniaka yn cadw'r Flint. Ddwy gol i fyny yma ar Barclaytham. Robles. Allan i Roberts, smidiau da gan y Drenewydd, groesiad i mewn teg at y post un pella. Heston daflodd i hun, teg ati. Heston, daro i llawr gan James Owen, mae o wedi gweld un Cerdyn Melin yn barod. A mae James Owen yn diolch ail Cerdyn Melin. Sy'n di droi yn goch gan y dyfarnwr Bryn Markham Jones. Felly mae captain y Flint yn cael ei ryffwr o'r maes. Taylor. Mlaen i Rushton. Water yn gadael rhedeg i Hughes. Bas dda i lwybr Craig Williams os y gol gysur. Mae'n lawio fanna. Mae'n gofyn am Geicor Smotyn arall y Drenewydd. Robles. Ar ergyd yn fflachio i ber post ein pella. Yn Szczepaniaka yn poeni. Yn crynhoi osod y Drenewydd o flaen y gol.